على سيدنا المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أولا أشكر الإخوة المؤمنين على دعوتهم المساهمة في هذه الندوة الطيبة وفي موضوع له تاريخ، ولهذا لي كي يعني أدخل في صلب الموضوع لابد من الأرضية التاريخية للاقتصاد، لتدريس الاقتصاد الإسلامي في المغرب. أعتز بكوني أول من درس الاقتصاد الإسلامي في جامعة في المغرب في السنة الأولى اقتصاد في كلية حقوق الرباط أجر منذ أزيد من 20 سنة، عندما بدأت أدرس الاقتصاد في السنة الأولى ارتأيت بأن يكون هناك يعني وثيقة للتدريس، كتاب للتدريس للاقتصاد، فبدأت أهيئه. ولكن عندما انتهيت من تهيئي يعني بعد تجربة بضع سنوات في التدريس، اكتشفت بأنه غادي يكون فراغ فيه إلا ما كانش داخل فيه الاقتصاد الإسلامي، فأخرت خروج أول مانيول ديكونومي، أول مرجع في الاقتصاد، سنة لكي أدخل فيه الاقتصاد الإسلامي. والحمد لله يعني كان المرجع يعني أدخلت فيه الاقتصاد الإسلامي على مستوى المفاهيم للكونسيبت، وعلى مستوى النظم للسيستم، وعلى مستوى النماذج الموديل، الموديل ماكرو إيكونومي. فقط لي بوليتيك ايكونومي هما اللي ما دخلتهمش في هل الكنترول وصل لاربعه ديال الاجل كاتخ ايديسيون، اربعه ديال الطبعات، هذا الاخير، وتقدم السوق وبيع منه 18000 نسخه خلال اربعه ديال النسخ. ولكن شنو الميزه ديالو؟ هو انه ادخل فيه الاقتصاد الاسلامي. الآن الحمد لله تنعيش واحد الجيل ديال الناس اللي تشتغلوا في الإدارات وفي المؤسسات العمومية، واللي أصبحوا يفكرون في أسلمة المؤسسات المالية، واللي بالنسبة منهم قرروا في الكلية في أجل باش نتكلموا عن المالية الإسلامية، باش نحطوا شنو هي المؤسسات اللي مختصة بالمالية الإسلامية. راه ما كاينش غير الأرناب الإسلامية، كاين الأرناب الإسلامية، كاين التأمين اللي تيتسمى التكافل الإسلامي، كاين شركات الاستثمار الإسلامية، وكاين الأوقاف، وكاين مؤسسة الزكاة، وكاين مؤسسة ديال السندات الإسلامية، الصقل. هادو يعني المؤسسات، ولهذا المختص في المالية الإسلامية المفروض أنه يكون عنده اهتمام بتسيير إما البنوك الإسلامية، إما التأمينات الإسلامية، إما شركات الاستثمار الإسلامية. والآن كاين ما يسمى بالاستثمار المصغر، لا ميكرو فينانس إسلامية، وحتى هي اختصاص من الاختصاصات. إذا باش نتكلموا عن البحث العلمي، البحث العلمي لابد انه يكون فيه واحد المستوى جامع لكل هذه المؤسسات مع الاختصاص في واحده، في التسيير في واحده من هذه المؤسسات. اذا غادي يكون عندنا فرونت كومان، يعني جانب مشترك فيه ثلاثه المستويات، فيه المستوى العقائدي كما ذكر صديقي الاخ الحسين الدودي، وفيه المستوى الفقهي، وفيه المستوى المؤسساتي العصري بالمناهج العصريه ديال التسيير والرقابه والتنقيب الى اخره. اذا ثلاثه المستويات اللي غادي يكون مكون في الماليه الاسلاميه خصو يكون عنده هاد المعلومات الدقيقه من المستويات الثلاثه، يكون عنده مرجعيه عقائديه مذهبيه اللي تتسماو الأسس المذهبية
متعلقة بفقه المعاملات، المعاملات الإسلامية في القرآن والسنة، وكاين الفقه اللي هو الاجتهاد اللي هو إنتاج بمدارس مختلفة، ولكن حنا تنتبهوا للدراسة المالكية. إذن الدراسة المالكية اجتهدت بزاف في الجانب الاقتصادي وتعتبر كمرجعية حتى المذاهب الأخرى في الجانب الاقتصادي. وكاين الجانب المؤسساتي اللي هو تسيير المؤسسات الاقتصادية بما فيها مؤسسة الزكاة ومؤسسة الأوقاف. ولعلمكم الاقتصاد الإسلامي ما عندوش ما درفش في القرن النصف القرن التاسع القرن نصف القرن العشرين. فالاقتصاد الإسلامي انشا بمجرد ظهور الخلافة الإسلامية، والخلافة الإسلامية دخلت في بعد نزول الرسالة السماوية مباشرة. إذن الخلافة الإسلامية باش كانت تسير؟ كانت تسير بالاقتصاد الإسلامي من اندونيسيا حتى المغرب ومن بخارى حتى طومبوكتو في افريقيا. الاقتصاد الاسلامي اللي تنتكلموا عليها او الماليه الاسلاميه اللي تنتكلموا عليها هي فقط المؤسسات الحديثة اللي تاسست في الفتره الاخيره وعلى اساسها البنوك الاسلامي. البحث العلمي في هذا المجال واقع انه خدا حيز كبير الآن بالنسبة للدول الآسيوية اللي تبنت المؤسسات المالية الإسلامية. والحقيقة أنه هذه المؤسسات ساعدت على تنمية البحث العلمي، والبحث العلمي ساعد على توسيع هذه المؤسسات. في المغرب مع الأسف كاين تراكم ديال الجهل في هذا المجال، تراكم ديال الجهل، لأنه كاين الجهل المركب، الجهل المركب اللي هو جهل المثقفين بهذه المؤسسات مع الأسف. البحث العلمي الحقيقة وصل لمستوى النماذج الرياضية، وكاين العديد الآن كاين يمكن 50 أو 60 مؤسسة مختصة المالي في البحث في المالية الإسلامية. الواقع أنه آخر ما استجد في المغرب هو أنه مجموعة من المهندسين من المغاربة يشتغلون في جامعة الدهران في السعودية، وهي جامعة مختصة في الطاقة، جاءوا المغرب واتصلوا بي باش ناسسوا معهد للبحث العلمي في المجال الاسلامي وفي ان واحد التدريس، وغادي تكون دروس بالانجليزي. شنو استمديت منه هذا؟ هو انه المدرسه الانجلو ساكسونيه ما تتاسس اي مدرسه تسير الا واذا كان مركز للبحث العلمي مرادف لها داخل في المؤسسة مختص بالبحث العلمي. قالوا لي خصنا هذا المركز يكون فيه التكوين والبحث العلمي. علاش؟ لأن أي مؤسسة من المؤسسة العليا ديال التكوين خص يكون فيها البحث العلمي مرادف، لأنه التكوين باش يبقى تكوين متطور خص له تكون في المؤسسة ديال التدريس مركز للبحث العلمي مختص بتوجيه البحث العلمي، بتأطير البحث العلمي، يعني توسيع قاعدة المتدخلين الأجانب في مجال تطور البحث العلمي. ولهذا أي مدرسة مثلا مدرسة تسير خص يكون فيها مركز متخصص في البحث العلمي، توجه الطلبة للمواضيع، توجه الأساتذة للمواضيع البحث العلمي، ويستخدم كل المستجدات المتعلقة بالبحث العلمي حتى يكون التدريس في تحليل علمي للمواد. وأنا اشتغلت في شبكة، ماشي اشتغلت، أسس شبكة للجامعة الإسلامية ليكون تداول فيها الناحية العلمية
للخبرات وللمعلومات وللوثائق وللمناهج، لتطوير المناهج. فما بالك إذا كانت هذه جزء من هذه الشبكة، شبكة علمية للجامعات لتدرس المالية الإسلامية، لتبادل الخبرات ولتبادل الوثائق ولتبادل المعلومات ولتبادل الأساتذة ولتبادل الطلبة المتفوقين ولتكوين شبكات مسخرة للبحث في نفس الموضوع. فإذا كان مثلا باحث المالية الإسلامية في المغرب يهتم بالصكوك مثلا بنوع معين من الصكوك المتعلقة مثلا بالإجارة أو هذا، وباحث في أندونيسيا يدير نفس الموضوع، وباحث في الأردن يدير نفس الموضوع، يمكن هذه الشبكة تربطهم باش يبحثوا جميع في نفس الاختصاص. ولهذا البحث العلمي من الأسس ديالو الأساسية هي تكوين الشبكات العلمية. لا يمكن تصور بحث علمي ولا يمكن تصور مدرسة للتسيير بدون أن يكون فيها مركز للبحث العلمي. هذه هي الأسس الآن المنطقية. الآن الشبكات ديال الجامعات تنتشر، ولهذا المؤسسات العلمية ما يمكنش تخدم وحدها، خاصها تخدم بالتواصل مع مؤسسات علمية من نفس الاختصاص. لماذا؟ لتبادل الخبرة، لتبادل المعلومة، لتبادل الوثائق، لتبادل الأساتذة. وحقيقة أمريكا اللاتينية تفوق علينا، لأنه الشبكات العلمية في مجال تبادل المعلومات على مستوى الجامعات أسست انطلقت سنة 2000، أنا متأخر، أنا مازال 2013 ومازال تنبحثوا كيفاش غادي نبحثوا، تنبحثوا كيفاش نبحثوا، هما صابوا كيفاش يبحثوا، يعني المناهج باش يبداو يبحثوا. المالية الإسلامية ماشي صديقتها، كتابعتها المالية الغربية، لأنه اللي كانت سابقة هي المالية الإسلامية وليس المالية الغربية، والتاريخ الدراسات التاريخية تؤكد ذلك. المالية الإسلامية معقدة على غرار الأنظمة المالية، علاش؟ لأن فيها عدة جوانب متعلقة بتسيير النقود، متعلقة بتسيير الاقتصاد، متعلقة بتسيير الرسوم الضرائب، متعلقة عندها أبعاد مختلفة ككل نظام مالي. وبالتالي البحث العلمي من الناحية المنهجية يفصل إلى مجموعات أو مستويات مختلفة، المستوى المالي، المستوى النقدي، المستوى الاقتصادي، المستوى الشرعي، المستوى القانوني. ولهذا كل مستوى تحتاج إلى منهجية لتلقين طلبة في مدة معينة، ماستر على العموم يكون في 18 شهر، 6 شهور المفروض فيها أنها تكون للتدريب، ولهذا الماستر عامين المفروض أنه 18 شهر تخصص للتكوين و 6 شهور تخصص للتدريب. وبالتالي هذا التكوين مستوى الآن الحالي في المغرب هو أنه مع الأسف تأخرنا بزاف في مجال التكوين. الآن كاين اهتمام كبير من المعاهد ومن الكليات إلى آخره، والإنسجام كما هذه يومين في الإنسجام ديال طنجة مهتمين بزاف باش يبارطوا بماستر في المالية الإسلامية. الأطور موجودة الحمد لله، ولكن أغلب الأطور تتشتغل في الخارج، خصنا نستوردوها، وغادي تكلفنا شوية غالية لأن غنستوردوها من الخارج. ولكن معليش، لأنه كاين خصنا نحتاطوا من إخضاع هذا المجال ديال التكوين إلى الجانب التجاري. لأن كاين بزاف المعاهد باغية تحل، ولكن يمكن التكوين ديالها ما يكونش في مستوى
المطلوب خص يعني تقصي الحذر في مجال التكوين في المالية الإسلامية. أي واحد عنده معلومات عن المالية الإسلامية ما يمكنش يسمح لنفسه يخرج واخا يكون عنده شهادات عليا، خص تخصص، التخصص يخصو سنوات ديال التكوين وديال التدريس وديال المعرفة بالمجال. ولكن الحمد لله عندنا هاد الكتب موجودة في المغرب وموجودة في الخارج وأغلبها تشتغل في الخارج، كما أنه موجود كتب لنساء تجي للمغرب وتدرس المالية الإسلامية في المغرب وعندنا علاقات معه. كاين كتب مغاربية وكاين كتب أنجلوفونية وكاين يعني متخصصين من مختلف الدول. والآن بواسطة الإنترنت يعني سهل التعاون في مجال التدريس المالية الإسلامية والتلاقي وتكثير من المجهودات. كاين هذه 4 سنين وخمس سنين من الظواهر اللي متعلقة بالبحث العلمي والتكوين هو أن المدارس ديال المهندسين في المغرب تتهتم بشكل خاص بالمالية الإسلامية وعلى رأسها المدرسة المحمدية للمهندسين. فأنا استغربت أنه طلبوني المدرسة المحمدية للمهندسين لتدريس المالية الإسلامية في هذه المدرسة. علاش؟ لأنه المالية حتى هي تحتاج إلى الهندسة، وهما بما أنه التكوين ديالو في مجال الهندسة فاهتموا بالهندسة المالية وخلقوا جوج ديال الفرق تعمل الآن في مجال البحث العلمي أساسا، البحث العلمي في مجال المالية الإسلامية. وهذه من المفارقات لأنه المهندسين أصبحوا سابقين للاقتصاديين في مجال الاهتمام بالبحث العلمي في مجال المالية الإسلامية. فهذا منقبة وهذه 4 سنين أو 5 سنين وأنا تعطي دروس في المالية الإسلامية في المدرسة المحمدية للمهندس. كذلك وقع تغيير في الفكر ديال المسؤولين عن الشعب في الكليات ديالنا. في الوقت اللي كانوا في الأول يقولوا هذا الأستاذ حمق تيقرا لي أشياء لا علاقة لها بالاقتصاد ولا علاقة لها بالعلم، الآن أصبح تغيير الفكر وأصبحوا يهتمون بإدخال الاقتصاد الإسلامي في تدريس في ماستر مالي. ولهذا هذه 4 سنين أو 5 سنين استدعيت لكي أشارك في ماستر موني فينانسي بانك وأدرس المالية الإسلامية في هذا الماستر. وأنا أؤكد لكم أن الطلبة يهتمون كثيرا بهذه المادة. علاش؟ لأنه تنقرئ المالية فكرة أعمق في فهم المالية الكلاسيكية، في فهم المالية الليبرالية، ولهذا لا تنساعده في فهم أعمق للمالية التقليدية الليبرالية. علاش؟ لأنه تشوف منظور آخر لفهم المالية، ولهذا دراسة المقارنة كثيرة في مجال البحث العلمي بالنسبة لل دراسات في الجانب المالي. إذا البحث العلمي يمكن تحويله في المغرب بمعزل عن ما يقع من الناحية السياسية. إذا بغات الدولة تدخل البنوك الإسلامية هذا ما معروف، إذا بغات تعثر هذا المسلسل فمن ناحية التكوين لا علاقة مباشر. علاش؟ لأنه الخطوة في مجال المالية الإسلامية
يمكن أن يشتغلوا في هذا الجانب على مستوى عالمي. هناك قرار كبير للمؤسسات المالية الإسلامية في إفريقيا لكي تكون تعمل فيها أطر المؤسسات المالية من شمال إفريقيا. هناك طلب كبير في مؤسسات دول الخليج للأطر المتخصصات المالية الإسلامية. ولهذا المجال ديال العمل مفتوح والمجال ديال البحث العلمي مرتبط. ليس هناك فرق بين معهد التسيير والبحث العلمي، لأنه لا يمكن أن يتصور أن الأستاذ الجامعي الذي يدرس في معهد التسيير لا يشتغل بالبحث العلمي. لا يعقل، لا يعقل أنه الأساتذة المسؤولين عن التدريس في أي مجال من الاختصاص لا يكون له، خصوصا في المجال العلمي، لا يكون له علاقة مباشرة بالبحث العلمي. ولهذا المطالب أنتم كمعهد علمي أن يكون لكم يعني مركز تخصصي في مجال البحث العلمي، ولماذا أن يكون جزء من هذا البحث العلمي هو المالية الإسلامية وتسيير المقاولات في المجال على مستوى إسلامي. إذن هذا كفكرة، وأعتقد أنني كنت أخذت الكلمة أكثر من اللازم. والسلام عليكم ورحمة الله. شخص بدأ نضاله من أجل إقرار المالية الإسلامية منذ زمن، لم يكتفي فقط بالمطالبة وإنما عمل على إيجاد موقع قادم لتكون المالية الإسلامية من خلال موقعه كأستاذ جامعي وكخبير في المالية الإسلامية. فأشكره مرة أخرى على مداخلته. كما تعلمون ما هي النظرة المالية مجال المالية الإسلامية على المستوى العالمي حتى تأتي تجربة ماليزيا كتجربة متميزة في مجال المالية الإسلامية. ربما بعض أو أغلبنا لا يعرف إلا هذا الجانب، ما لا تعرفونه أو ربما ما يخفى عليكم أن تجربة ماليزيا ليست فقط متميزة في مجال المالية الإسلامية ولكن متميزة أيضا في مجال التكوين في المالية الإسلامية. لذلك ومما يدل عليه الدليل الأقوى على ذلك هو أن البنك المركزي الماليزي بنك نيجارا هو الذي تكلف بإنشاء جامعة متخصصة في مجال التكوين في المالية الإسلامية، وهي جامعة ليسيف، الجامعة المتميزة المعروفة على المستوى العالمي. كنا نتمنى أن يحضر معنا رئيس هذه الجامعة في هذه الندوة، لكن نظرا لبعد المسافة وللعراقيل لم يتمكن من ذلك، ولكن مع ذلك أبى إلا أن يشاركنا بكلمة قصيرة حول موضوع هذا المنتدى. فنترككم مع كلمة مسجلة لرئيس الجامعة الدولية للمالية الإسلامية الأستاذ دافيد بيكاري عبد الله. فلنبقى معنا. Je suis ravi d'avoir l'occasion de m'adresser à vous tous aujourd'hui et ce forum sur le thème de l'éducation aux finances islamiques. Cependant, je dois d'abord faire deux excuses chacune et chacun d'entre vous. Tout d'abord, je dois m'excuser de ne pas être de l'œuvre personnelle de m'adresser à vous. Inch'Allah, je serai au Maroc avant l'année est sortie. Deuxièmement, je tiens à m'excuser pour mon mauvais français et donc la nécessité de poursuivre cette brève introduction en anglais. Islamic finance is growing rapidly throughout the world. In particular, we can see that in emerging Islamic finance markets, such as Egypt, Singapore, Luxembourg, Hong Kong,
and indeed your own country, there is a great need for the development of human capital. At INSEA, we were created by the Central Bank of Malaysia in 2006 to address that very need, specifically at that time for Malaysia. However, very quickly, we realized that there was a growing global need to develop human capital to support the growth of the Islamic finance industry. Therefore, our programs, which are developed at a postgraduate level, are very much industry-driven rather than academic. We provide executive programs, which are short in nature. We provide research in Islamic finance. We develop knowledge management in our subject matter. And most importantly, we develop postgraduate education for the Islamic financial services industry. Three main programs come under the headline of education. Our Chartered Islamic Finance Professional Program is the premier Islamic finance professional qualification in the world. Our Master's in Islamic Finance Program offers in-depth knowledge to all students of Islamic economics, finance, and Sharia. And our premier course in PhD in Islamic finance is designed for candidates with extensive industry experience. Since our humble beginnings in 2006, INSEA started with just 54 students from 7 countries. Today, on campus in 2013, we have nearly 500 students studying our CIFP Masters and PhD programs. And online, throughout the world, over 1,800 students. In total, more than 2,000 students from over 80 countries. This has been achieved through the quality of our programs in just 7 short years. During our journey, we've made many strategic collaborations with universities throughout the world and other premier providers of services to the Islamic financial services industry. I hope very soon that we will be able to provide similar services through universities in Morocco. However, some of our strategic collaborations are with organizations I am sure you have heard of. We are very proud to be associated with the World Bank and the International Monetary Fund, the IFSB, the Islamic Financial Services Board, and of course, the Islamic Development Bank. Je tiens à vous souhaiter à tous une conférence future et votre voyage en finance islamique. Il faut, je peux vous assurer que INSEA sera toujours là pour vous guider et vous soutenir. Je vous remercie de votre attention et Inch'Allah, nous serons tous rencontrés avant trop longtemps. Merci beaucoup et salam alaikum wa rahmatullah. شكري لن يصل إليه في هذه اللحظة ولكن سأحاول أن أصل إليه إذا كان ممكن أن تكريم لبلا حيث يوجد كانت هذه مداخلة يعني متميزة أتست فضاء هذا المنتدى لرئيس جامعة إنسان. Je vais passer maintenant à Monsieur Mohamed Bouli. Monsieur Mohamed Bouli, nous avons l'honneur de vous accueillir aujourd'hui parmi nous. Le plus merveilleux, c'est que on va accueillir deux poulies dans cette table ronde. Parce que dans quelques instants, on va accueillir M. Najib Bouli, le ministre délégué auprès du chef de gouvernement chargé de la gouvernance et des affaires générales. Et à chaque fois qu'on annonce qu'on va accueillir M. Mohamed Bouli, déjà la question qui vient à l'esprit, c'est quoi le lien familial entre c'est la première question que l'on me pose et c'est la première réponse avec laquelle vous allez commencer d'ailleurs. Monsieur Poulif, vous êtes un expert international, vous êtes un enseignant consultant dans plusieurs universités européennes et donc vous avez un regard, un, l'ex,
expérience nécessaire pour nous éclairer sur les perspectives de la formation en finance islamique. Quels sont les moyens qui peuvent être mis en œuvre au Maroc pour assurer la formation en finance islamique qui soit adaptée aux besoins du Maroc en matière de cette discipline? Et est-ce que la problématique de la formation en finance islamique est une problématique qui est exclusive au Maroc ou bien c'est une problématique qui est prépondérante dans tous les pays qui ont connu cet essor de la finance islamique? Monsieur Mohamed Boulib, je veux remercier encore une fois de vous avoir. Monsieur le professeur, recteur, président de l'université, président de l'association pour le renouveau estudiantin, la Fédération nationale des futurs managers, chacun a sa fonction. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Je remercie le professeur de l'UNCG de Tretra pour cette énorme invitation. Et je voudrais aussi remercier les étudiants, je pense plus que tous, parce que nous sommes dans un cadre académique. Et si nous faisons petit à petit, nous avons fait petit à petit partie du passé, ainsi va le monde, je pense que nous avons ici avec nous le présent et le futur, Inch'Allah, et c'est sur cela que nous devons vous concentrer. Vous êtes le présent en termes académiques, en termes de formation, mais vous êtes aussi le futur en termes de. Le cadre pour ces futures institutions financières islamiques, nous espérons venir bientôt au Maroc, pas uniquement les banques, parce que Tartani a cité aussi d'autres institutions que nous espérons aussi éclore et se renforcer dans d'autres pays comme l'OPRAV, qui sont déjà un tissu important, et aussi dans cette Zéquette. Acteurs aussi dans les institutions financières, mais aussi, nous l'espérons, de futurs chercheurs en économie et en finance islamique. Et donc, je me réjouis de cette première rencontre ici sur la formation en finance islamique, la formation et la recherche en finance islamique au Maroc, mais une des rares qui a été organisée, si je peux dire, à travers le monde en ce qui concerne. Donc, on a cité notre sœur qui a fait l'introduction, on parlait des formations, enfin des événements qui sont organisés à longueur d'année. Et chaque semaine, y compris ici au Maroc, s'attarde beaucoup sur la finance islamique et moins sur peut-être ce qui est à la racine et qui fait peut-être défaut encore dans notre pays et pas mal de pays, c'est la formation et l'aspect académique des choses, parce que sans une compréhension scientifique de l'économie et de la finance islamique, il est difficile d'avoir rien des cadres vraiment motivés dans l'industrie de la finance islamique. Alors, pour commencer mon intervention, avant d'arriver à quelques aspects sur la finance islamique, sur la formation au Maroc, j'ai voulu, un peu à l'image de ce qui n'a malheureusement pas été fait dans notre pays avec les fameux produits alternatifs introduits en 2006 et en 2007, des produits introduits en 2007 avec toutes les entraves possibles qui pouvaient encadrer ou être présents comme obstacle pour le développement de ces produits, eh bien nous avons, pour ainsi dire, réuni au Maroc, alors qu'au moment même, d'autres pays, la France, l'Angleterre surtout, et d'autres pays, les États-Unis et Singapour même, avaient déjà résolu les problèmes auxquels nous faisions, que nous faisions face à ce moment-là, en 2007. Certes, nous comprenons que les autorités de notre pays, avec la nouvelle loi bancaire, souhaitent aller de manière graduelle pour diverses raisons que nous n'avons pas analysées ici. Nous souhaitons que cette manière graduelle de voir les choses se fasse avec une graduelle qui construit sur les acquis des expériences internationales. Alors, ces expériences internationales, je souhaite aujourd'hui partager avec vous une recherche récente qui a été faite par l'Université Malik Abdelaziz à Jeddah, ainsi qu'un institut d'économie islamique à Madrid, rattaché à Business School à Madrid, qui livre les premières analyses sur la formation, la recherche et la formation à travers le monde, et principalement les universités ou les pays occidentaux, puisque l'étude
prend comme étude de cas surtout les pays occidentaux, mais en prologue, en début de cette recherche, il y a une enquête sur ce qui se fait actuellement au niveau international. Et donc, j'ai souhaité partager ça avec vous aujourd'hui. Je ne vais pas parler de cas spécifiques à chaque pays, et ça, je pense que nous avons un atelier cet après-midi avec notre sœur Sarah Rosa qui va justement vous parler de quelques expériences de quelques pays. Je vais plutôt attaquer la problématique sous l'angle global, vous donner une cartographie de ce qui se passe aujourd'hui avant d'arriver à une conclusion ou à quelques aspects sur le Maroc. Alors, si on analyse un peu les formations qui sont aujourd'hui données à travers le monde, alors je spécifie, ce sont des formations qui donnent des certifications ou des degrés universitaires ou des diplômes universitaires ou d'autres écoles sur la finance islamique. Donc, ne sont pas comprises dans cet échantillon qui regroupe plus ou moins 130 formations. Ne sont pas comprises, bien sûr, les formations qui sont données aujourd'hui, comme celles que donne le docteur Amal Kitsali dans les programmes d'économie dans les universités ou dans les autres écoles. Alors, vous voyez les chiffres que nous avons aujourd'hui sur cet échantillon. Vous voyez un peu la progression entre 2004 et 2013 au niveau international, donc PEFI pour Programme d'éducation en finance islamique. Vous avez le premier tableau en haut, c'est celui sur le monde, donc vous voyez un peu les formations et l'évolution. Et puis vous avez la case en bas, c'est l'objet de la recherche et de l'étude qui a été produite par l'université Merkab-Gazis, c'est plus particulièrement en Occident. Et donc déjà, on voit que les chiffres avancés pour l'Occident vont nous amener à commenter un autre tableau qui est celui de cette prééminence de l'Occident dans la formation, dans l'offre de formation en finance islamique. Alors, il y a deux événements plus ou moins déclencheurs, ou si on peut dire, à retenir comme date pour la formation en finance islamique. Le premier, je ne savais pas quelle est cette présentation, en tout cas, elle tombe à point, c'est celle de l'initiative de la banque, en 2006, de la banque centrale malaisienne, c'est la banque légale malaisienne, qui a lancé cette université, une première université, sous l'impulsion des autorités monétaires malaisiennes, pour lancer donc une université spécialisée en finance islamique, dont vous venez d'entendre les paroles de son président, ainsi que des programmes qui sont délivrés. Donc 2006, cette première expérience, et une petite parenthèse pour ceux qui disent l'anglais, on va voir que l'anglais est primordial dans cette discipline, eh bien, je vous recommande le livre justement de M. David Vicari, qui est un très bon livre, très très pédagogique sur une compréhension vraiment réelle de ce que c'est que la finance islamique, un livre qui s'appelle « Islamic Finance, It Makes Sense ». Et donc, je vous conseille, pour ceux qui cherchent vraiment un livre pour compréhension fondamentale de la finance islamique par le professeur, par M. David Vicari. Alors, la deuxième date, assez paradoxalement, c'est un peu comme les taux de vente du Coran aux États-Unis qui ont explosé après les attentats de 2001. Effectivement, il y avait une soif de savoir ce qu'est l'islam et tout ce tapage qui a été fait autour de cette religion. Eh bien, la crise financière de 2007 à aujourd'hui a aussi mis en avant cette finance islamique pour une série de raisons que nous n'avons pas analysées, mais que j'ai eu l'occasion de présenter dans l'une ou l'autre conférence, notamment à Tanger, à Jadida et à Casablanca, de mettre en évidence cette finance islamique qui a été plus résiliente, et donc un monde occidental, notamment occidental, qui découvre une finance avec certaines valeurs, notamment des valeurs éthiques. Et donc, d'où un intérêt pour cette finance à partir, plus particulièrement à partir de ces événements du 11 septembre. Vous avez une Angleterre qui déjà poussait pour soutenir la finance islamique, certes pour des intérêts, on sait bien que Londres est une place financière, mais fallait-il encore oser qu'un gouvernement en Occident puisse stimuler, en tout cas apporter son soutien à cette finance. Ça a été fait de manière significative, je pense qu'on a le docteur Lassendel l'a rappelé avec le ministre des Finances Gordon Brown, qui souhaitait faire de Londres un hub financier international de la finance islamique. Mais nous l'avons vu aussi un peu plus tard avec la France,
puisque la France, sous l'impulsion de Christine Lagarde, qui est aujourd'hui secrétaire générale du Fonds monétaire international, a aussi donné une impulsion à la finance islamique. En France, certes, au niveau réglementaire et surtout fiscal, nous n'avons malheureusement pas encore eu des retombées importantes de cette initiative ou cette impulsion de la Lagarde, mais nous avons eu quand même le développement de certains programmes universitaires, celui que l'on a cité, que j'enseigne à Paris et à Dauphine, mais aussi à l'Université de Strasbourg, ainsi que d'autres programmes à l'Université de Reims, de Toulouse et à Saint-Sud. Donc il y a un certain nombre de programmes aujourd'hui en France. Donc de 2006 et 2001, deux événements importants qui aujourd'hui configurent plus ou moins la formation au niveau de la finance islamique à travers le monde. Alors, si nous observons les chiffres par continent, nous observons que c'est principalement l'Asie qui vient en tête et suivi paradoxalement par l'Europe qui est une minorité musulmane, mais qui n'est pas une zone, à proprement parler, en tout cas aujourd'hui à notre époque, pas une zone où il y a... l'Europe et le continent africain qui est quand même disponible.
dispose d'une population musulmane assez importante est aussi l'Europe. Alors, si nous observons par bloc économique, là aussi, nous avons, là, les chiffres s'inversent un peu, parce qu'en tant que bloc économique, c'est plutôt l'Europe qui arrive aujourd'hui en tête avec 36 programmes de formation aboutissant à une formation sur la finance islamique, suivi de la région ASEAN, comprenant la Malaisie dont on a parlé tout à l'heure, et puis les pays du Golfe qui viennent un peu d'être derrière, et puis les BRICS, donc Brésil, Russie, Inde, Chine. Et l'Afrique du Sud avec deux formations. Mais donc là aussi, un commentaire par rapport au pays du Golfe, c'est qu'il y a une disproportion entre l'offre et l'évolution de la finance islamique dans ces pays-là et la proposition, l'offre académique dans ces pays. Encore que nous avons des pays comme le Bahreïn, qui est un petit pays qui a quelques 6 formations, je pense, mais où beaucoup de pays, en tout cas à travers le monde, notamment le Maroc, envoient, notamment les cadres bancaires, envoient leurs cadres pour les banques, envoient leurs cadres pour se former, notamment au Bahreïn, qui a des institutions, en tout cas une institution qui est un peu le corollaire, si je peux dire, à plus modestement que l'INSIEF, qui est le BIF, un centre de formation, mais lui, sur la finance de manière conventionnelle, mais avec un pôle important sur la finance islamique. Alors, si des pays ou des régions sont aujourd'hui mis en avant, comme la Malaisie, surtout l'Europe, avec l'Angleterre, nous le voyons aujourd'hui, avec ce schéma, cette classification qui nous donne quand même l'Angleterre en tête, avec 27 formations à différents degrés suivies par la Malaisie, c'est chaque fois des pays où il y a eu soit une impulsion de la part des autorités. Les autorités, c'est le cas de l'Angleterre, c'est le cas de la Malaisie, ou de façon générale, un souhait de promouvoir l'économie ou la finance islamique à différents degrés, et c'est notamment le cas de la Malaisie, et donc on sait que la Malaisie aujourd'hui a un cadre très intégré de la finance islamique, elle souhaiterait s'y trouver le soutien des pays plus ou moins développés, autre chose, notamment la monnaie islamique, le dinar islamique, mais elle est très peu, malheureusement, très peu suivie dans ce sens par les autres pays musulmans. Mais donc la Malaisie toute seule essaie de créer donc ce cadre propice au développement, en tout cas déjà de la finance islamique. Alors, une autre réflexion sur cet aspect de ce leadership aujourd'hui de l'Angleterre, de l'Europe de façon générale. C'est le fait que, je le dis souvent quand je donne des conférences, c'est que la finance islamique aujourd'hui, on ne peut pas encore parler d'économie islamique, en tout cas au niveau de la finance islamique, il y a une évolution de la zone géographique de la finance islamique qui est née au Moyen-Orient et au sud-est asiatique avec la Malaisie, des expériences en Égypte et en Malaisie en 1963, et bien aujourd'hui il y a un glissement de cette finance vers d'autres pôles qui sont des pôles des sphères non musulmanes comme Singapour, comme l'Angleterre, comme l'Amérique du Nord, comme le Japon, etc. etc. Beaucoup de pays qui aujourd'hui ont un intérêt certain pour la finance islamique. Alors, le deuxième facteur, c'est qu'on a un glissement aussi de l'acteur intéressé par la finance islamique, c'est l'utilisateur ou l'acteur de la finance islamique, ce sont uniquement des musulmans, mais vous avez aujourd'hui, je n'ai pas le temps de détailler, mais un certain nombre d'opérateurs et d'acteurs, y compris parmi les individus qui sont des clients de banques islamiques, qui ne sont pas musulmans du tout, ce sont des clients qui optent pour la finance islamique, non pas par conviction religieuse, mais simplement par attrait pour les valeurs éthiques, notamment le système ou d'autres, par certaines performances du système financier islamique. Nous avons un glissement, et donc aujourd'hui, dans les universités, ici au Maroc, bien sûr, et on a cité l'université de Dauphine, j'en suis, en tout cas, j'ai aussi l'honneur et le plaisir, je pense qu'il faut aussi se
souligner que nous avons, et on y reviendra avec M. Alamy, nous avons un premier master ici à l'Université internationale de Rabat, et donc où j'ai l'honneur de t'enseigner aussi. Et donc là, pour le Maroc, c'est clair, ce sont bien sûr des Marocains, mais dans les autres pays, notamment en France, nous avons des fois, ça va jusqu'à une moitié d'entrée d'étudiants qui sont non musulmans, de participants, parce qu'il y a aussi des personnes venant du monde financier, des participants qui sont non musulmans et qui aujourd'hui se forment à la finance islamique. Et d'ailleurs, dans ces programmes, il y a une autre analyse que je n'ai pas le temps de faire aujourd'hui, qui indique aussi que dans certains pays comme la Malaisie, vous avez vu le nombre de drapeaux, vous avez l'accueil, pas uniquement des locaux des Malaisiens, mais vous avez un accueil d'un flux important de personnes intéressées par la finance à travers le monde, qui ne sont pas musulmans. Donc aujourd'hui, il y a aussi ce glissement d'intérêt de la part de non-musulmans musulmans vers les non-musulmans. Alors, en termes, donc vous voyez un peu le classement des différentes formations à travers donc, les pays, donc de 27 en Angleterre, 22 en Malaisie, pour arriver à une formation dans certains pays comme le Maroc avec le master que je viens de citer, qui reviendra certainement dans la prochaine table ronde. Alors, si on fait une analyse maintenant par langue dans laquelle ces diplômes sont. Ces formations sont organisées. Alors là, on a, c'est de manière écrasante, la majorité pour l'anglais. Nous allons y revenir. La motivation première est moins, je ne vais pas dire académique, mais surtout professionnelle. Donc aujourd'hui, on a, on va le voir, un leadership, en tout cas, du côté des masters exécutifs, ce qu'on appelle les exécutifs masters, donc plutôt orientés vers les professionnels. Et donc la langue qui véhicule aujourd'hui le monde véhiculé dans le monde professionnel, c'est l'anglais. Donc vous avez 75% de ces formations sont données en anglais, contre 20% en arabe et 5% en français. Si on observe uniquement dans les pays occidentaux, nous avons là une prééminence de l'anglais à 91% par rapport au français, qui ne représente aujourd'hui que 9%. Mais ce qu'on peut dire aussi, c'est que certaines universités, telles que l'université de Reims, l'université Al-Fath de Jeddah, Amman de Dubaï, enfin une série d'universités des Arabes Émirats, ont choisi de manière délibérée, soit des pays francophones, soit des pays arabophones, en France notamment aussi l'université de Reims, c'est de dispenser leur formation en langue anglaise pour les raisons que je viens de citer. Alors, si nous analysons une répartition en anglophone de ces formations, nous trouvons que l'Angleterre, avec 26 formations, est en tête de nouveau devant la Malaisie. Et donc, vous avez certains pays qui sont référencés en termes anglophones, pas parce qu'ils sont des pays anglophones, mais parce que les formations sont données en français. C'est pour ça que vous avez la Belgique avec une formation, le Liban avec l'Italie aussi, donc avec une formation, la France aussi avec des formations anglophones. Alors, au niveau des pays francophones, là nous avons quelques formations aujourd'hui qui démarrent avec la France. J'ai parlé tout à l'heure, il y a quatre formations aujourd'hui, et à l'heure d'aujourd'hui, je pense qu'il y en a une ou deux supplémentaires depuis que l'étude a été faite. Mais vous avez une formation chacune au niveau du Sénégal, de la Tunisie, je pense que c'est l'ESSEC à Tunis, et le Maroc avec l'IUR que nous avons déjà mentionné. Alors maintenant, le niveau d'enseignement qui est prodigué à travers cet échantillon qui a été analysé, c'est que nous avons effectivement principalement des masters, et surtout ce sont des programmes qui sont surtout des exécutifs masters plutôt et moins des académiques. Donc vous voyez un peu
le nombre, le pourcentage de ces formations, de cette terminologie, si on veut sanctionner, parce que par l'université américaine, vous pouvez essayer de trouver donc, les corollaires dans, ici et pour l'Europe, dans la partie francophone, au niveau de ces différents équivalents. Et donc, ce qui est le plus dispensé, ce sont les masters, et dans ces masters, il y en a 17 qui sont des executive masters, plutôt orientés vers les professionnels, et 9 seulement sur les 26, ce sont les masters type master 2, nous avons ici à Rabat, qui sont des masters académiques. Alors, au niveau de la répartition du mode, d'enseignement. Au niveau du mode d'enseignement, nous avons surtout aujourd'hui, bien sûr, l'enseignement classique qui représente au niveau mondial 90%, mais nous avons petit à petit l'émergence de l'e-learning, donc de la formation à distance avec 10% au niveau mondial. Si on analyse les pays occidentaux, on voit qu'on est déjà à 25%, du fait que les outils liés aux formations à distance sont plus développés dans ces pays. Alors, dans le dernier slide, vous allez voir les référents. Donc, j'encourage en tout cas tant professeurs que étudiants de lire cette étude qui vient d'être publiée sous forme d'un livre aux éditions indiquées là, qui forme un panorama sur le monde par cette étude, mais aussi une étude cas par cas des formations qui sont données en France, en Angleterre, en Australie, enfin, différents pays où aujourd'hui la finance islamique se donne. Alors, pour conclusion, sur cette première partie, et puis je prends encore quelques minutes pour les perspectives sur le Maroc et ses modalités. Donc, on aura donc historiquement ces pays européens tirés par l'Angleterre. Donc, l'Angleterre qui, dès le début de ce millénaire, a entamé, en tout cas ouvert la voie à la formation en finance islamique, et puis suivi par la Malaisie, qui est, je pense, incontestablement le pays qui a été le plus loin en termes de formation. Que l'anglais reste aujourd'hui la langue par excellence de ces formations en finance islamique, près de 75%, et que les formations aujourd'hui sont principalement business driven, comme on dit, et sont organisées parce qu'il y a une demande de la part des professionnels, surtout, donc c'est surtout des formations exécutives ou professionnelles, et moins au niveau académique, pour conclure cette analyse sur ces formations à travers le monde. Vous tenez dans une formation, enfin, dans un colloque comme aujourd'hui, à ce que vous ayez un panorama de ce qui se passe aujourd'hui dans le monde. Alors, pour revenir au Maroc, alors aujourd'hui au Maroc, il y a effectivement beaucoup de formations qui se donnent, surtout depuis l'an dernier, les deux dernières années. Certainement, l'annonce depuis la loi de 2010, mais surtout l'annonce des amendements portés à la loi bancaire qui sont aujourd'hui, qui devraient être votés au printemps prochain, avec l'inclusion d'un chapitre sur la banque participative, comme on l'appellera ici au Maroc, a donné une impulsion au secteur notamment financier qui souhaite aujourd'hui notamment former ses cadres, mais aussi de la part des particuliers qui souhaitent aujourd'hui se préparer à cette venue d'institutions financières islamiques. Et donc, en termes d'offres universitaires, nous en avons très peu, le master de Rabat, mais d'autres aujourd'hui, avec le docteur Katsani, j'ai été trois aussi prépare un master de Marrakech. Donc le monde académique aujourd'hui, en tout cas universitaire, se met en place, mais ce que nous pouvons observer, c'est surtout aujourd'hui des formations ou des certifications plutôt qui sont par l'intention de ceux qui sont aujourd'hui directement se positionner sur le marché de l'emploi, soit par de nouveaux emplois, soit par des transferts d'emploi.
territoire, et là nous avons énormément de personnes qui aujourd'hui sont dans le secteur conventionnel marocain, qui souhaitent dès que possible regagner la finance islamique quand elle aura pris place dans notre pays. Alors, je parlais d'emploi. Alors, si on analyse justement cette analyse que je vous ai donnée.